ida-ne'e atu informa de'it kona-ba vizita ida ne'ebé Ministériu Petróleu halo ba Austrália, Canberra, hasoru ha'u-nia counterpart ne'e, Ministra Merlin Kim, atu ko'alia kona-ba asuntus jerais em termos de kooperasaun ministériu rua, Ministériu Petróleu Rekursus Minerais Timor-Leste nian ho Ministériu Rekursus Austrália nian. Tanba imi hotu hatene, Timor-Leste iha mós, ita ho grasas Maromak nian, ita iha rekursus petróleu i rekursus minerais balun. Austrália hanesan nasaun viziñu ida iha rekursus barak tebetebes, iha petróleu ho minerais nian. Nune'e ami ko'alia uitoan kona-ba oinsá mak ba oin kooperasaun sira hametin liután iha parte petróleu minerais ninian, iha nasaun rua nian ne'e tanba iha interese hotu-hotu husi parte rua atu kontinua dezenvolve setór petróleu minerais. Ami mós ko'alia asuntus espesífiku rua, ida kona-ba inisiativa ida naran Carbon Capture and Storage, ne'e katak iha hanoin katak iha futuru, Timor-Leste hakarak sai mós hanesan sentru ida ba prosesamentu no mós armazenamentu ba karbonu ne'e, ne'e hanesan meius ida iha indústria ida-ne'e para atu ema bolu dehan decarbonizing ka dekarboniza indústria petróleu nian. Imi hatene iha tendénsia mundiál ohin loron hakarak atu minimiza ka redús envolvimentu produsaun fossil fuel, katak produsaun petróleu ho gás iha mundu, maibé indústria ne'e rasik ezije katak iha ninia meius rasik, iha ninia mekanizmus rasik atu bele redús emisaun CO2 ka karbonu dioksida ne'e liuhusi mekanizmus oioin, inkluzivamente CCS ne'e, Carbon Capture and Storage. Nune'e Timor-Leste mós hanesan país ne'ebé maka iha gás, país ne'ebé maka iha petróleu, ita presiza mós adota, ita bele dehan, meius ka inisiativa sira-ne'e, mekanizmu sira-ne'e, hodi nune'e ita iha futuru bele kontinua nafatin dezenvolve ita-nia gás ho petróleu iha ita-nia rai-laran, ho mós iha tasi laran, iha rejiaun ne'e rasik. Entaun ne'e ezije kooperasaun mútua entre Timor-Leste ho Austrália. Kazu espesífiku maka iha tinan hirak oin mai, ita sei konverte ita-nia kampu Bayu-Undan nian, ne'ebé agora daudaun atu besik para ona. Entaun, em vez de para tiha, paradu hotu, la iha ona servisu, la iha ona atividades ekonómikus, ita atu konverte ne'e ba projetu ida naran CCS, Bayu-Undan Repurpose CCS be project ne'e. Entaun, ne'e ezije kooperasaun entre nasaun rua ne'e i ministériu rua, Ministériu Timor-Leste nian, Petróleu Timor-Leste nian, Ministériu Rekursus Austrália nian presiza kolabora para haree enkuadramentus legais, no mós, bele dehan enkuadramentus lisensiais, karik kuandu iha movimentu ne'ebé, movimentu produtu sira-ne'e ne'e across ka liu husi batas ka fronteira entre nasaun rua nian. Portantu, ne'e asuntu espesífiku ida ke ha'u ko'alia ho ninia ekipa espesialista sira, ekipa tékniku sira, hodi bele kontinua negosia ba dokumentu sira importante ne'ebé mak ohin ha'u temi ne'e. Entaun, husi parte polítika, ministériu nian, ministériu rua nian, ami fó apoiu i kontinua enkoraja atu servisu sira-ne'e bele to'o iha nia rohan iha meadus tinan ida-ne'e. Portantu, ne'e pontus prinsipais importantes rua ke mosu husi enkontru viajen ida ofisiál ke ha'u-nia ekipa halo iha semana kotuk. I nune'e mós ami oportunidade bá to'o iha Perth hodi bele iha enkontrus boot balu mós ho kompañia hanesan Santos, maibé liuliu ho ita-nia ekipa hodi fó orientasoens estratéjikus ba atu hahú fila fali ka atu kontinua negosiasoens sira ne'ebé maka halo tiha ona. Portantu, ida-ne'e mak sumáriu simples ida kona-ba ha'u-nia vizita iha Canberra. Ha'u hanoin asuntu ida ke pertinente tebes iha ita-nia sosiedade, entaun husu hela para ita-boot sira bele, i agradese ba ita-boot sira bele mai hodi rona ida-ne'e.